asiphazamanga balapha. Hawu Nkosi yami. Sizokwa kuhlobo. Yeah. Jala sabanabo. Uyabona ke mina andinguye la muntu oyiqalayo into ayike esithubeni. Hawu Nkosi yami. Ndinethemba elithi siqalile nje izawuqhubeka. Izawuqhubeka. Yaye amadoda endiqale nabo ba azawuphekela endleleni. Ndizawuzona oba ndindodwa. Esiloko isimemo ndisifumene. Yes. Ngoba uloyiko lwami ukukhomba indlela. Hey. Fundiswa mapha kule. Ubawo obevula amazwi apha xa bendimamele ndihleli phansi bawusikhaya. Ndibabe nje izinto zambini. Hawu Nkosi yami. Ngamanxeba negama. Hayi Nkosi. Andayiva yonke enye into ayithethileyo. Kodwa ndiguduka nomphako wamagama amabili. Wethu. Amanxeba negama baba. Kwakuba ke belikho ithuba. Besiza ilanda kwamfundisi. Sithapha kukwa Philip. Hey. Umshumayeli wendaba ezilungileyo. Chuba uBishop papa. Ukhangela amanxeba omshumayeli. Hawu Nkosi yami. Kanti jonge esicashulwa nisehla naso. Sithi kukwa Philip. Apho kwenzeka khona izinto. Bawethu. Yaye Philip. Ayendodelani. Kodwa umshumayeli wendaba ezilungileyo. Ewe bawo. Apha ngabalinganiso abathathu. Tata. Omfundisi uNkohle. Ku-Agapo. Umprofeti. Owesibini uPhilip. Owesithathu uzazikhangelela. Kodwa khona ngathi kwaba balinganiswa ufuna ukugama kwabanye. Hawu Nkosi yami. Ulona uthi ngizabuya eJerusalem. Aba babili bakhawuleza boyika. Bathi umbonile na umprofeti into ayenzileyo kumphinqo wakho. Bawethu. Wathi uPaulus nokuya kunjalo kodwa eJerusalem kulapho ndiyayo. Ngakujonga lento ngakhumbula uYesu esithi kubafundi bakhe ndibheke eJerusalem. Bakhala uPetros bathi Nkosi uphantse waqulutywa eJerusalem. Uyafuna ntoni na kuzaliseka lo mazwi yakusenzeka lento uPaulus. Ukuba uBishop bendizawukhangela owam umgomo bendizawuthi sigcwele amanxeba ngenxa yeligama kodwa phambili kulapho siya. Wow! Wapheka phambili uPetros ephethe igama wayemnqenqa entolongweni wavalelwa esiseleni esimnyama de kwafika umntu wambetha egeni wathi Petros amanxeba akho ayesulwa namhlanje jabathi ukhukho lwakho uvuke ugothuke ngoba ngegama siyasindiswa. Hawu Nkosi yami. Wawungahla okokuba belikhona ithuba sizawukhangela amadoda agcwele amanxeba ngenxa yegama. Khangela amadoda agcwele amanxeba baba. Kodwa la madoda nonke kunjalo bawusikhali awabuya mva athi giya reverse asikufaki giya forward sibheka phambili ngelo xesha agcwele amanxeba ngenxa yegama. Uthula bawo ukhangela amanxeba